bodi bore diba. Añárar Cékul Hadis, alhamdulillah, Allah taala añárare zeén Arkanor matár taj banaiyé, héen añárar himmotolla, añárar aramiyatolla Allah pake ibáre usila banaiyé, alhamdulillah. Ar CPR ziba hoó, ziba ze dui mehénnot gora fore gorí, zerare honó ki bondo gorí no fare, gura 4-5 bosór foijjonto soler maramari. Eén gorom obosta, gura bondo gorí félai de, ek cúdu tara mehénnote, alhamdulillah. Kemir mazé só hát gór mari félai, naraye tokbiror awaz fúni. Kintu tái dórai né no dóra? Namator to ettefakor pawar, oboicco dóraibo, oboicco dóraibo, ettefak zodi tara deké. Alhamdulillah, kempor mazé ehón añárar obosta soón. Ín beggún goijjé de, ettefak óiye de, yiánor dara goijjé de hodin manúic asé, ítaralla añára dua gorí, sámne zate aró tara torokki goré, añárar zate azadiyotor mudda, endilla hodin manúic, zara mehénnot goijjé, sair bái fañs bái beggúnore zoma gorí, maramari, dóradóri, doladoli, beggún bondo gorí, alhamdulillah, ehón ki cúndor gorí solir. Solir de, hono maramari asé? Ín goijjé de, ere bútore main gujja zara asé, íba añár hozorot bodi bore diba. Añárar Cékul Hadis, alhamdulillah, Allah taala añárare zeén Arkanor matár taj banaiyé, héen añárar himmotolla, añárar aramiyatolla Allah pake ibáre usila banaiyé, alhamdulillah. Ar CPR ziba hoó, ziba ze dui mehénnot gora fore gorí, zerare honó ki bondo gorí no fare, gura 4-5 bosór foijjonto soler maramari. Eén gorom obosta, gura bondo gorí félai de, ek cúdu tara mehénnote, alhamdulillah. Sámne tara loi dua gorí maro, zate añárar ettefak íkan aiyé. Añára buzáite saidde, musolman zodi añárar koum zodi ettefakor uore tákte óile, kafer ól, ducmon ól, otometik musolmanor imanor pawar de, takot deki, otometik dórai zaibo, ettefak deke dóile. Ar noóile tarár kolbor mazé ekkán musolmanor dor asé de, ehón nilai dibo. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جوان ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Eén imandar musolman, zinor nam dóille házar házar kafer ól tittire happir, héndilla imani pawar zodi zuraite mone hoó, añárar zin bahadur duwal asé, tarár uore Arkanor azadi tarár matár uore, ítarare kintu duwa norom gorí félai. Ítara duwa zodi dóra goittó, bahadur jowan ól zodi fañs wokto nomaz dekító, endilla ettefakor uore Arkanor mehénnot gorédde, honó cesta gorédde, endilla dekító, oboicco ítara dóra zeto. Ya bolke aró ki goré? Kettali goré. Añí ayator dahá di soidilam na, are fadaile jihad te atodin hoil. Añí Arkanor, añárar toiyari ki lowa foribo, añárar zeén ede lamibar agottú añárattú zin zorurot, ín somodó hoite hoite añár somoi febe. Ei hísabe 10ta foijjonto somoi, ar matro 3 minit asé. Yiánor bútore arekkán hotá hoi félai onore. Fake fake. Yián óilde añárar mustokbel beci andár. Añára ducmon ólor ador, dustó ólor ador, ínore añára sinim. Ín beggúnor mon fa zaibo, cúdu matro añára zodi Islam dóri táki de óile. Ó bái, e juwan bái, onor théngin hátti leká tani dile, fot dóri loi faris. Allar waste, onor matár sul de théng foijjonto sola fira, uggwá Kiristanor moto boni giyé goi. Onor to musolman, onore dekíle ehón kafere dóra gori laga, ar Yahudi bida ar manúc. وزعم تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہنود، وزعم تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہنود، ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Añárar musolmani ki obosta ói fare? Uggwá kafer to sormai zaibo. Ekkán mojlis ore, ere to bout alhamdulillah manúc óiya. Huzur tara waz dor zade dekibo. Añí prai zagat deki, alhamdulillah, añár mojlisor maze manúc hom óiye de endilla beci hom ek zagat óiye de. E zagar maze ar honodin no uddú zaiye. Furan kempot mahfil no loiye. Cúdu ekkán olla, tinzon, sáre tinzon óiye de. Sáre tinzon mane bóut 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 óiye, sáre tinzon dóri diba. Eddur óiye de. Kiyá? Allah diye tarar mehénnot fura ói giyé de. Iman banai ói giyé de. Arkanor zomine, Amerika ka, oke, toratori lo. En keu ki añára? En keu ki, en keu boni ki goi? Añárar obosta endilla keu ki ói? Mor bái ain, mor bazi ain, in beggún aite, añárattú ki gora foribo? Cúdu matro din dóri taite, Islam taite, mosjid, madrasa, hefzohána, inor mazé añárattú taalim salu raká foribó. Endilla ulamaye keram zará asé, tarár suhbotor mazé boá foribó. Ulamaye keram ókkole dahá dibo de rasta. Añára hono no sini, alem ulamaye zine dahá dibo. Ei hínor etteba gorí, hínore izzot ekram gorí, tarár hotáre fúni, añára zodi soli dile, oboicói Allah pake añárar azadiyot samne, Allah pake dahá dibo incállah. Allah pake añára beggúnore amol gorí Allah. Ei ulamaye keram ókkolor fadi táibo Allah. Hás gorí zará decólla fikir gore, ze niki añárar hás gorí kempor mazé cánti ainné de, RCPR asé, ar uggwá asé UCR. Lidar fañs solti de endilla hok gore ne, fottek gore, zin utte fottek zonor ekkán moksod, yián óilde ki? Cúdumatro Arkan, ekkán moksod. Tará beggúnolla añára dua goijjum, zate Allah taala tarár matár mazé, fikiror mazé, añárar azadiyotor ekkán notija tarár kolomor mazé dali diye, matár mazé dali diye. Allah taala beggúnore edat loi, Arkanor zominolla toiyari loi, beggúnore Allah toufik nosib formok.